cara geucam. Hai bok-bok mandum, dah tanyoe maté. Dah bok-bok ngon, peugah cara geucam, hai dah main lé. Bok-bok. Mapu ya bang nyang ka keunoe juju. Di bajèe keudroe, luweue keudroe. Ka lagèe kapai hana nampak bandara lé. Meucuri nyoe miet lé peue. Nyoe nah, meuseu geuteumé waroe ku, wak peupungo-pungo roe ku. Preh boh pulaku. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Piye? Bang tanyong, rumoh Kak Alah pat teuh rah? Oh, inoe bang hana ureueng Alah bang. Inoe peureulèe keudeh na ureueng Alah bang. Inoe hana. Ka paloe gata hanco. Ilôn katanyong rumoh Kak Alah. Peue pungo peue bangai lé kah ureueng? Oh, hana ureueng muka ragoe inoe bang. Ka paloe, nyang puji bangai pulung sakét na. Gata kawal. Maksud lôn tanyong ureueng muka peulami nyang peue-peue peulami nyang daerah teuh. Oma bang, hana rhot mumè mi bang. Lôn mubu cok uroe gohlom lheueh bang. Mumè mi nyoe. Ka paloe. Nyan ganyong pungo sagam nyan. Geutanyoe meukara teuh, kiban lé, kiban cara. Hai Dek, maksud lôn, rumoh Kak Alah, bri nyoe kutanyong, pat teuh rumoh Kak Alah meukat peulami. Oh, rumoh Kak Lah. Pakon hana neupeugah dari bunoe. Rumoh Kak Lah, neujak laju teupat, wét wie, na blang hinan sampéng blang nyan, na jurông neuwét tamong jeunan dara uneun teuh. Nyan hinan rumoh gobnyan. Oh, meunan lagèe nyoe. Makasih beuh. Oma, nyan ka abéh abang nyan. Ka lheueh bunoe. Nyoe hana peuleueh taduek inoe. Kong padé abéh nyan teuh. Maju.